Loron di'ak, maluk sira, hamutuk fali ho ha'u Guilhermina Franco iha programa editoriál edisaun segunda, loron 14, fulan Setembru, tinan 2020. Hanesan baibain, STL nafatin atende kliente no leitór sira liuhusi publikasaun notísia oioin, inklui mós editoriál. Atu hatene di'ak liután kona-ba editoriál ba edisaun ohin no mós publikasaun notísia ba loron ohin nian, iha ona ha'u-nia sorin editór Germano Souza. Loron di'ak, señór. Loron di'ak, bondia. Bondia ba maninuk STL TV, bondia ba leitór Suara Timor Lorosa'e, nune'e mós bondia ba rádiu rona-na'in rádiu STL TV ne'ebé mak namkari iha Timor laran tomak. Di'ak, editór, antes tama ba iha publikasaun notísia ba ohin loron nian, ita foti uluk kona-ba editoriál iha jornál STL ohin, ho títulu hakerek katak, seguransa fronteira labele haree de'it ba problema COVID-19. Ida-ne'e tanba saida maka deside ho títulu ida-ne'e ba iha editoriál ba loron ohin nian? Obrigadu. Ohin, loron ohin iha loron segunda, loron 14, fulan Setembru 2020, iha jornál STL, iha pájina editoriál, foti títulu kona-ba seguransa fronteira labele haree de'it ba problema COVID-19. Ne'e katak, ho situasaun ne'ebé maka agora akontese iha Timor-Leste, relasaun ho problema COVID-19, governu Timor-Leste ho esforsu ne'ebé maka'as, buka estratéjia oioin hodi orienta instituisaun seguransa no mós instituisaun defeza iha fronteira terrestre entre Timor-Leste ho Indonézia, atu kontrola sidadaun sira ne'ebé maka tama sai ilegál. Relasaun ho problema moras COVID ne'ebé maka agora akontese iha mundu, liuliu iha nasaun viziñu Indonézia ne'ebé maka kada loron númeru aumenta. Tanba ne'e maka governu buka alternativa atu oinsá para evita moras ida labele tama Timor-Leste. Governu sempre halo ninia estratéjia hanesan ohin dehan, halo polítika ne'ebé maka bele ho estratéjia ne'ebé oioin para taka metin fronteira terrestre rai-maran atu nune'e be taka movimentu ema la'o ain bá mai. Maibé, iha problema ida-ne'e, iha mós kestaun seluk ne'ebé maka foti iha ita-nia editoriál ohin ne'e, tanba iha opiniaun husi sosiedade sivíl sira katak la'ós haree de'it ba problema COVID, maibé ba problema seluk. Ne'e katak, iha presiza hametin liután seguransa iha fronteira terrestre. Tanba ho situasaun ne'ebé maka iha, aproveita ho situasaun ida-ne'e, iha mós movimentu seluk. Hanesan movimentu ilegál ne'ebé maka sempre akontese iha fronteira entre Timor-Leste ho Indonézia, liuliu ba movimentus ne'ebé maka hanesan dadus ne'ebé maka ita hetan, dadus ne'ebé maka iha informa husi parte seguransa katak iha fronteira ne'ebá ne'e akontese mós movimentu ilegál mai husi grupu balu, ka sidadaun sira balu ne'ebé maka iha ne'ebá, iha Timor-Leste ho Indonézia sempre kada loron halo movimentu ilegál tama sai. Tanba ne'e maka parte sosiedade sivíl mós fó hanoin ba governu liuhusi parte seguransa no defeza ne'ebé maka iha área fronteira presiza tau seguransa ne'ebé reforsa tan seguransa ne'ebé metin. Ho nune'e mak atu nune'e bele evita. I nune'e mós iha editoriál ne'e, kabe ho situasaun ida-ne'e, Foin lalais Prezidente da Repúblika, Francisco Guterres Lú-Olo, bolu ona Primeiru-Ministru, konvida, la'ós bolu, deskulpa, konvida Primeiru-Ministru, Taur Matan Ruak, ho Vise-Primeira-Ministra Armanda Berta, inklui Ministra Estranjeiru, atu ko'alia kona-ba polítika saida maka bele halo, governu halo hodi reforsa tan problema seguransa fronteira. Iha ne'e, Prezidente da Repúblika hateten husu ba governu atu buka oinsá, buka alternativa ne'ebé maka di'ak hodi nune'e reforsa tan seguransa iha fronteira atu nune'e para evita movimentu tama sai ilegál para prevene moras COVID iha ita-nia rai. Tanba moras ida-ne'e agora daudaun iha mundu barak, nune'e mós hanesan nasaun viziñu iha Indonézia, agora daudaun iha nasaun barak, nasaun 59 maka bandu ona sidadaun Indonézia labele tama sira-nia rain, nune'e mós iha nasaun hira, husi nasaun hirak ne'e mós bandu ona ninian sidadaun labele tama iha área Indonézia. Ho razaun katak COVID ne'ebé maka akontese iha, kazu COVID ne'e akontese iha Indonézia, kada loron sempre aumenta, ne'e duni nasaun hotu-hotu. Agora, Timor-Leste mós, ho situasaun ida-ne'e Timor-Leste mós presiza atu buka oinsá para sidadaun, buka oinsá para taka sidadaun labele tama sai ko tantu sidadaun Indonézia, nune'e mós sidadaun husi Timor-Leste labele hakat liu ba fronteira ba Indonézia. Maske iha ne'e, iha polítika governu katak sidadaun sira ne'ebé maka tama iha ne'e, liuliu sidadaun ne'ebé maka hanesan traballadór sira, ou sira ne'ebé maka servisu iha problema, iha parte ne'ebé mak importante liga ba problema ekonómika liga ba governu. Ida-ne'e mak tama, bele tama. Maibé, hanoin ho situasaun ida-ne'e, ho situasaun ida ne'ebé maka COVID agora aumenta ba beibeik iha ne'ebá, governu presiza buka, governu Timor-Leste presiza buka oinsá para atu tetu hikas ninian estratéjia ne'ebé maka katak governu fó dalan de'it ba iha ema ne'ebé sidadaun ne'ebé importante maka tama maibé labele fó em geral. Maibé ho situasaun ne'ebé maka akontese, aproveita situasaun ida-ne'e, presiza governu tetu hikas fila fali ninian estratéjia ida-ne'e, tanba agora daudaun hanesan ohin ita dehan ona katak nasaun 59 ona maka bandu ninian sidadaun labele tama Indonézia. Nune'e mós iha ne'e, Ministra Saúde Odete Maria mós hateten, ho situasaun ne'ebé maka akontese iha fronteira, liuliu ba movimentu ne'ebé maka iha grupu balu ne'ebé maka halo movimentu tama sai, hanoin tuir ministra katak ne'e hanoin susar para atu bele prevene moras iha ita-nia rai. Moras COVID tama ita-nia rai. Tanba ne'e maka presiza buka alternativa ne'ebé maka oinsá governu hametin i haforsa liután problema seguransa iha fronteira terrestre, inklui mós fronteira marítima. Obrigadu. Di'ak, haree ba títulu editoriál katak seguransa fronteira labele haree de'it ba problema COVID-19. STL foti títulu ida-ne'e ba loron ohin ne'e signifika katak ida-ne'e prioridade tebes ba ita-nia nasaun atu haree ida-ne'e, liuliu ba governu, liuliu ba ministériu relevante atu bele tau prioridade ba ida-ne'e hodi bele buka lalais alternativa ba hodi fó solusaun ba kestaun ida-ne'e? Sin, klaru, hanesan ohin ita-nia judul ohin, títulu ko'alia, ohin ko'alia uluk ona, ne'e hanoin importante tebes. Tanba ho situasaun ne'ebé ba movimentu bele fronteira dehan taka ba moras COVID, maibé movimentu ne'ebé maka iha grupu balun ka iha indivíduu Komunidade balu maka tama sai, kuandu ida-ne'e mós la tau importánsia ba sira, la tau be medida ne'ebé mak rigorozu, hanoin susar para atu evita problema, evita prevensaun moras COVID iha Timor-Leste. Tan ne'e mak hanesan ohin ita husu, ida-ne'e importante tebes atu oinsá ho ita-nia títulu ida-ne'e, ho títulu ida-ne'e bele mós fó hanoin ba governu atu buka oinsá para labele haree de'it ba problema COVID, maibé haree mós ba situasaun seluk ne'ebé maka agora daudaun akontese iha ne'ebá, kada loron halo membru sira, membru PNTL, nune'e mós F-FDTL ne'ebé maka iha ne'ebá, kada loron sira sempre identifika no sempre kaptura maluk sira ne'ebé maka tama sai iha ne'ebá. Nune'e mós ba maluk sira ne'ebé maka halo transasaun ekonomia ilegál iha ne'ebá, kada loron sira sempre kaer, ne'e duni presiza atu hakarak para labele akontese tan, presiza governu buka para atu reforsa tan, aumenta tan seguransa iha ne'ebá, hodi nune'e bele evita buat sira-ne'e hotu. Di'ak, ita hakat ba publikasaun notísia ohin loron nian. Iha ne'e iha pájina 1 ne'e ho headline notísia katak CEZD bolu urjente líder PSHT. Te klaim movimentu buras. Karik haree husi matan jornalista nian ne'e oinsá foti notísia ho títulu ida-ne'e hatama iha pájina 1 nian, tama iha headline. Ohin iha STL pájina primeiru mós ko'alia kona-ba Sekretáriu Estadu Juventude i Desportu bolu urjente líder PSHT. Ne'e tanba iha ne'e iha sesta liubá Sekretáriu Estadu Juventude i Desportu bolu líder PSHT hodi fó hanoin tanba relasaun ho kabe, tanba kabe ba problema ne'ebé maka agora daudaun akontese iha fronteira, katak deskonfia. Deskonfia movimentu ne'ebé maka iha ne'ebá polísia sira kaer katak deskonfia arte marsiais ne'ebé maka Sekretáriu Estadu Juventude i Desportu bolu nian lideransa ne'e maka ninia membru maka sempre halo movimentu ba mai iha fatin ne'ebá. Tanba ne'e maka governu liuhusi Sekretáriu Estadu Juventude i Desportu, foin lalais, Sekretáriu Estadu Juventude i Desportu, Abraão, foin lalais bolu lideransa PSHT, hodi nune'e fó hanoin ba nian atu oinsá para bele sama atensaun ka fó hanoin ba membru sira atu nune'e evita sira-nian, evita movimentu ne'ebé maka deskonfia katak iha membru grupu ida-ne'e maka halo. Tan ne'e maka bolu nia. Iha ne'e mós ko'alia kona-ba movimentu buras. Ne'e katak, maske iha alternativa barak maka governu halo ona atu evita para grupu sira ka ema individuál sira, indivídu sira ne'ebé maka tama sai ne'ebá, ne'e maka governu foti halo estratéjia haforsa tan seguransa iha fronteira terrestre, além de polísia, la'ós polísia de'it, maibé reforsa mós husi parte defeza, F-FDTL. Maibé, situasaun ida-ne'e to'o agora seidauk bele responde ho movimentu ne'ebé maka agora daudaun la'o iha ne'ebá namanas. Tanba ne'e maka iha ne'e hatete katak movimentu buras, tanba maske governu foti ona alternativa, foti ona estratéjia oioin, estratéjia polítika oioin, estratéjia seguransa oioin, reforsa i aumenta membru F-FDTL, membru PNTL ne'ebá mós, situasaun ida-ne'e la bele, la konsege trava movimentu la'o nafatin. Ida-ne'e maka konsidera katak maske governu halo estratéjia oioin, maibé movimentu ilegál sempre akontese ba beibeik. Tan ne'e maka hanoin katak ho estratéjia polítika ne'ebé mak Sekretáriu Estadu Juventude Desportu ninian bolu ulun ba arte marsiais sira, ha'u hanoin la'ós ida-ne'e de'it, sei bolu mós ulun ba arte marsiais sira seluk ne'ebé maka namkari iha Timor-Leste, ko'alia, hanoin ho esforsu ida-ne'e ba oin bele iha dalan, iha alternativa para atu rezolve situasaun ida-ne'e ho di'ak, hodi nune'e labele akontese tanba problema tama sai, hanesan ohin ita dehan iha editoriál, problema tama sai, ne'e problema ne'ebé maka agora la'ós haree de'it ba ida-ne'e, maibé haree mós ba moras ne'ebé maka agora daudaun la'o. Hanoin ida-ne'e maka ho ida-ne'e ida sira bele buka oinsá para atu fó hanoin ba ninia membru sira atu labele kria tan ba tama sai, se lae orsida bele lori fali moras ida-ne'e tama iha Timor-Leste. Di'ak, iha mós notísia seluk iha pájina 1, ho títulu notísia katak Timor-Leste lakon lutadór ida, deklaim sentidu kondolénsias. Karik tanba Timor-Leste mós lakon, foin lalais semana kotuk Timor-Leste lakon nia lutadór Renan Selak, tanba ne'e STL mós foti notísia ida-ne'e atu iha pájina. Klaru, tebes duni dehan katak iha, ema dehan katak Timor-Leste foin lalais lakon tan ninian lutadór, luta-na'in ida ne'ebé maka 24 anos fó nia esforsu tomak, husik nia família, mantein iha ai-laran, halo movimentu luta kontra invazaun Indonézia, tanba luta ba defende ba ukun rasik an. Tanba ne'e, maibé, ho situasaun ida-ne'e, depois de Timor-Leste ukun an halo tinan 21, lutadór, luta-na'in ne'ebé maka luta iha ai-laran durante 24 anos, Renan Selak hakotu iis. Ne'e katak, maske ninia hanoin naruk atu ba lori rai ida-ne'e sai rai ne'ebé di'ak, sai nasaun ne'ebé di'ak, maibé dala ruma nia mehi ida-ne'e la to'o ba rohan, la to'o ba ninin, tanba Maromak deside oin seluk. Ne'e hatete, ita ema ita-nian planu bele buat oioin, maibé Maromak ninin deside oin seluk. Tanba ne'e maka STL mós ho edisaun ohin hato'o mós sentidu kondolénsia ba saudozu ne'ebé maka fila ona ba Maromak nian sorin, ho ninian luta ida-ne'e, maske Timor-Leste ho situasaun ne'ebé maka agora ho polítika ne'ebé maka mosu, seidauk estabil, polítika ne'ebé mosu, moras, to'o ikus fali mai moras mosu mós moras COVID-19, halo rai ida-ne'e, nasaun ida-ne'e, ninia ekonomia fraku, maibé Timor-Leste mantein ho situasaun ne'ebé maka iha. Grasas a Deus, ho matebian ninian mate bele lori mós matak malirin, hikas-hikas fila fali mai rai ida-ne'e, atu nune'e rai ida-ne'e bele la'o ba oin dezenvolve di'ak liután. Di'ak, iha notísia seluk iha pájina primeiru nian katak Xanana husu vizaun estratéjiku petrolíferu. Ne'e haree husi matan jornalista nian ho títulu notísia nian tanba sá. Iha ne'e Xanana ko'alia kona-ba liuhusi enkontru seminár ne'ebé mak foin lalais akontese iha Salaun São José Katedrál, iha ne'ebá Xanana, prezidente partidu CNRT, Xanana Gusmão, nu'udar mós lideransa karizmátiku, sai nu'udar oradór iha seminár ida-ne'e ko'alia kona-ba problema ne'ebé maka akontese iha rai doben ida-ne'e, liuliu kona-ba problema fronteira ba fundu petrolíferu. Iha ne'e Xanana husu vizaun estratéjia petrolíferu. Ne'e katak, Xanana husu ba atuál prezidente partidu, nu'udar atuál prezidente partidu, husu governu ne'ebé governu dawalu buka ninian estratéjia atu oinsá bele rezolve problema ne'ebé maka iha, liuliu problema kona-ba problema setór petrolíferu. Tanba tuir Xanana katak, governu agora daudaun ne'ebé naran governu dawalu muda tiha ona ninia lisan, ninia liña programátika. Tanba ne'e maka hanesan ohin Xanana ko'alia ne'e katak iha tinan 18, tinan 2018 liubá, maske iha ona planu ne'ebé maka di'ak, iha planu dada kadoras mai Timor-Leste, maibé ho situasaun ho mudansa polítika ne'ebé maka akontese, planu sira-ne'e hotu la la'o, i planu sira-ne'e hotu la implementa. Tanba ne'e maka agora mosu opiniaun, mosu polítika oin katak ukun iha polítika, líder polítiku sira katak tuir líder polítiku Xanana Gusmão ninia planu dada pipeline mai Timor-Leste. Maibé tuir agora ho mudansa polítika ne'ebé maka akontese agora, mudansa governu ne'ebé maka akontese, iha polítiku na'in sira balun dehan katak la iha posibilidade atu dada pipeline mai Timor-Leste. Tanba ne'e maka hanoin ho Xanana Gusmão ninian vizaun estratéjia kona petrolíferu, katak husu governu atu haree took ho razaun saida maka labele dada mai, ida-ne'e presiza esplika klaru ba povu atu nune'e povu bele hatene ho razaun ne'ebé maka governu ida-ne'e ninia estratéjia katak labele dada pipeline mai Timor-Leste. Ya, ita hakat ba pájina 2 ne'e iha títulu notísia ida katak OMS entrega ekipamentu jinástika ba PA no MD. Karik tama sana seperti notísia ne'e tun iha pájina ohin. Iha pájina segundu mós ko'alia kona-ba Organizasaun Saúde Mundiál entrega ekipamentus jinástika ba PAMD. Foin lalais, Organizasaun Saúde Mundiál entrega ekipamentu jinástika ne'e ba Autoridade Munisípiu Dili atu nune'e buka oinsá ho ekipamentus ne'e hodi bele uza ba jinástiku, tanba jinástiku ne'e mós parte ida husi prevensaun ba COVID-19. Tanba ne'e maka ho esforsu ne'ebé maka Organizasaun Saúde Mundiál iha Timor-Leste, aleinde fó ajuda ekipamentu seluk hanesan ekipamentu COVID ba governu liuhusi Ministériu Saúde, ba mós eskola, maibé entrega mós ekipamentu seluk hanesan ekipamentu jinástika ba Prezidente Autoridade Munisípiu Dili. Atu nune'e hodi bele uza, oinsá bele uza hodi tanba liuhusi jinástiku bele mós prevene moras COVID-19. Di'ak, editór, iha mós notísia ida katak MESSK no MESSI sei identifika estudante bolsu estudu. Pertama sama seperti notísia ida-ne'e. Iha ne'e Ministériu Ensinu Superiór, Kultura, servisu hamutuk ho Ministériu Solidariedade Sosiál Inkluzivu atu identifika estudante bolseiru, bolsa estudu. Ne'e katak, kabe ho problema ne'ebé maka akontese iha agora daudaun, iha movimentu estudante halo asaun protesta hasoru Ministru Ministériu Ensinu Superiór kona-ba subsídiu. Tanba tuir sira-nia haree katak governu fó liu de'it relasaun ho problema ekipa, ou problema COVID-19, governu fó de'it subsídiu ba maluk estudante sira-ne'e maka iha rai-liur. Tanba ne'e maka iha ne'e, maluk estudante sira ne'ebé maka iha rai-laran sira sente dehan ida-ne'e ba sira governu halo diskriminasaun ba sira. Tanba ne'e maka sira halo asaun ida-ne'e hodi hasoru Ministru Ensinu Superiór. Ne'e duni. Ho situasaun sira-ne'e hotu, liuhusi esforsu ne'ebé maka iha, maka iha ne'e governu buka Ministériu Ensinu Superiór hamutuk ho Ministériu Solidariedade Sosiál, sei buka alternativa, buka oinsá identifika estudante bolsa estudu sira ne'ebé mak iha. Estudante timoroan sira ne'ebé mak iha, atu nune'e liuliu ba estudante sira ne'ebé maka iha rai-liur. Nune'e mós ba sira ne'ebé maka iha rai-laran, maibé la signifika katak osan ne'ebé bolsu ne'ebé fó ne'e atu ba subsídiu nian, maibé ida-ne'e parte ida ba subsídiu ne'ebé maka iha planu governu ko'alia kona-ba bolsu ne'ebé maka iha planu governu ko'alia kona-ba fó bolsu estudu ba estudante sira. Tanba ne'e maka governu dawalu liuhusi ministériu rua ne'e iha tempu badak sei halo buka dadus atu buka identifika estudante timoroan hira maka hetan bolsu estudu atu nune'e bele sira buka tuir bolsu estudu ema ne'ebé maka, estudante ne'ebé maka hetan bolsu estudu ne'e, nia prosesu ne'e to'o iha ne'ebé, i sira ne'ebé maka iha ne'e na'in hira masih ativu, i na'in hira maka para ona hodi eskola atu nune'e bele hadi'a di'ak liután ba oin. Di'ak, editór, iha mós títulu notísia ida katak Indonézia aumenta kazu pozitivu COVID-19. Karik ita mós foti títulu notísia ida-ne'e iha pájina. Notísia ida-ne'e hanesan mós ohin ita dehan editoriál notísia ida-ne'e hanesan fó hanoin ka fanu hikas povu doben Timor-Leste, liuliu ba governu, tanba atu nune'e buka estratéjia, atu nune'e buka esforsu ne'ebé maka másimu hodi prevene moras ida-ne'e. Tanba agora daudaun iha nasaun viziñu Indonézia, COVID-19, kazu COVID-19, kada loron sempre aumenta. Ho situasaun ida-ne'e maka ohin ita foti títulu ida-ne'e hanesan fó hanoin ba governu atu buka alternativa, buka estratéjia ne'ebé maka di'ak atu nune'e bele halo prevensaun ne'ebé mak kle'an ba moras ida-ne'e. Hodi nune'e mós fó hanoin ba komunidade tomak katak ho moras ne'ebé maka COVID ne'ebé agora daudaun akontese iha nasaun viziñu nia volume sa'e ba beibeik, husu mós ba komunidade Timor laran tomak, oinsá para mantein nafatin orden husi saúde, Organizasaun Saúde Mundiál katak mantein distánsia sosiál, ida-ne'e importante tebes. Labele halibur malu ema barak, hanesan mós iha fulan hirak liubá, governu implementa regras ne'ebé rigorozu ba prevensaun COVID-19. Tanba ne'e maka ita ohin foti títulu ne'e, maske to'o ohin loron Timor-Leste aplika ona estadu emerjénsia ba ona dala lima, maibé hanoin dala hirak mai kotuk ne'e haree ba ninia implementasaun ladún rigorozu, tanba ne'e maka ita haree movimentu la'o bá mai la iha distánsia, ema liuliu ba máskara ema la tau ona, la uza máskara, nune'e mós iha fatin-fatin seluk ne'e la iha ona monta bee moos atu nune'e hodi fase liman. Tanba ne'e maka ho ida-ne'e hanoin fó hanoin hikas ba governu atu buka oinsá tanba ho situasaun ne'ebé maka akontese iha nasaun viziñu Indonézia, governu mós aplika hikas fali regras ne'ebé maka akontese iha estabelesimentu iha implementasaun estadu emerjénsia ba dahuluk atu nune'e bele prevene moras ida-ne'e. Di'ak, nafatin tuir ida notísia katak COVID-19 feto moris vulneravel liu. Karik ida-ne'e mós tanba relasiona hanesan ne'e kazu pozitivu COVID-19 iha Timor-Leste, halo atividade hotu paradu, halo feto sira sai moris ne'ebé maka vulneravel liu hodi labele sustenta sira-nia ekonomia uma laran. Tebes duni, ho situasaun COVID ne'e la'ós de'it hapara buat atividade seluk, maibé ho situasaun ida-ne'e halo inan feto barak mós moris ho vulneravel liu tanba ho moras ida-ne'e halo sira labele book an, sira labele buka sira-nia moris ne'ebé maka hanesan baibain antes seidauk mosu COVID-19, iha inan feto sira barak maka hola parte iha kualkér servisu oin buka moris hodi haforsa sira-nia vida ekonomia uma laran. Maibé ho situasaun COVID ida-ne'e halo inan feto, i feto barak mós moris iha vida vulneravel liu. Tanba ne'e maka sira iha ne'e dala ruma liuliu ba sira-nia saúde, sira atu ba sentru saúde mós dala ruma sira sente todan, tanba osan la iha, sira atu la'o ba trata, halo tratamentu ba sira-nia saúde, ho situasaun sira-ne'e maka sai hanesan problema boot ba inan feto sira iha tempu COVID-19 nian. Di'ak, doutór, iha mós notísia ida tuirmai katak lei medidas preventiva kombate korrupsaun sei kontrola mós setór privadu sira. Tanba sá mós foti notísia ida-ne'e atu iha pájina ohin nian? Iha lei kona-ba sei kontrola setór privadu. Hanoin lei ida-ne'e lei ne'ebé maka medidas prevensaun no kombate korrupsaun. Hanoin ne'e mós importante, tanba korrupsaun ne'e la'ós de'it iha setór públiku, maibé setór privadu mós presiza kontrola. Tanba saida maka lei ne'e mós bele kontrola setór privadu? Tanba iha setór privadu sira, bainhira governu fó fiar ba kaer kompañia ruma, ou iha setór privadu ki'ik sira ne'ebé maka hanesan negosiante sira, negósiu sira, sira kuandu presiza halo kréditu ruma, presiza foti osan, ne'e mós presiza kontrola. Tanba ne'e maka lei ne'e la'ós kontrola de'it ba setór públiku ka atitude membru governu, governante sira ka governu sira ruma maka halo sala, maibé kontrola mós ba parte setór privadu. Ne'e importante. Hanesan ohin dehan, se kontrola de'it ba parte setór públiku ka parte governu, maka korrupsaun sei bele mosu liuhusi lala'ok setór privadu nian. Tanba ne'e maka hanoin ho lei ida ne'ebé maka agora daudaun promulga, hetan ona promulga husi Prezidente da Repúblika kona-ba lei prevensaun kombate korrupsaun, hanoin ida-ne'e estratéjia polítika ne'ebé maka di'ak atu nune'e kombate korrupsaun iha rai doben ida-ne'e. Tanba rai ida-ne'e rai ki'ikoan ida, maka se loron ba loron, fulan ba fulan, maka buras ho korrupsaun, hanoin susar para atu dezenvolve rai ida-ne'e. Tanba realidade ne'ebé maka akontese, Timor-Leste ukun an halo ona, bele dehan besik ona atu tama ba. Se ita sura husi 1999 mai, maka tama ona ba tinan 21. Maibé kuandu sura husi iha 2002 mai, halo ona tinan 18, maibé ita haree realidade to'o agora ho polítika ne'ebé maka mosu, ukun-na'in sira ninia ida-idak mai ho ninia estratéjia polítika, la fó hanoin ne'ebé maka atu bele dezenvolve rai ida-ne'e sai di'ak, tanba ne'e maka agora daudaun iha Timor laran ema sei halerik bee moos, sei halerik ba problema saúde, i to'o ohin loron indústria ki'ikoan mós seidauk iha. Buat tanba ne'e maka dezempregu aumenta ba beibeik, ho situasaun sira-ne'e tanba problema tinan hirak liubá, ita la tau importánsia ba problema korrupsaun. Ne'e duni, ita espera katak ho lei ne'ebé maka agora daudaun iha, ba oin bele evita para prevene korrupsaun labele mosu iha rai doben ida-ne'e, atu nune'e rai ida-ne'e mós bele dezenvolve rai ida-ne'e di'ak, sai mós hanesan nasaun sira seluk. Se lae, kada loron ita dehan katak povu moris di'ak, maibé la hatene katak nia iha área rurais ne'ebá ne'e agora daudaun nia moris ho situasaun moras COVID agora, nia susar para atu hetan sentavus ida hodi hamoris ninia vida uma laran. Tanba ne'e maka ita espera katak ho lei sira hanesan ne'e ba oin bele evita ona i bele halo lakon ona korrupsaun iha rai doben ida-ne'e. Nune'e maka atu nune'e para liuliu ba setór privadu sira mós labele hetan tiha projetu, sira halo projetu ne'e naran taka tun taka sa'e, ohin taka hotu, aban liu semana ida, halo uma ida, nakfera hikas fali ona, maibé osan governu selu ona, maibé osan ida-ne'e sira implementa to'o oinsá, kualidade projetu mós la iha, i la halo buat ne'ebé maka di'ak ba rai doben ida-ne'e. Ida-ne'e maka ha'u hanoin ho lei ida-ne'e bele mós ba oin bele kesi setór privadu sira ninian lala'ok para atu bele implementa buat ne'ebé maka di'ak iha rai doben ida-ne'e. Obrigadu. Di'ak, ida-ne'e mak programa editoriál ba edisaun segunda, loron 14 fulan Setembru tinan 2020. Keta haluha akompaña nafatin programa editoriál loron-loron ho tópiku ne'ebé la hanesan. I keta haluha akompaña nafatin mós publikasaun notísia oin-oin iha STL liuhusi jornál, televizaun, rádiu no online. To'o ba ne'e de'it, ha'u Guilhermina Franco, hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu, la haluha hato'o obrigada no loron di'ak.